Ayo, Bang. Eh, puaso, Bang? Ndak puaso, dah? Alah kegiatan gitu leh, Bang. Kan orderan longang lo kini kan. Alah caro gitu leh, Bang. HP usak lo. Lengah puaso lagi sonjo gitu. Woi. Main bodi-bodi tu, Pak, eh? Hah? Apalah, main bodi tu mah. Ko lah bodi ado, Bang. Mas, kok, Bang. Ndak apo-apo, Jang. Nah, longang ini. Duduak siko elok. Ah, main bodi dulu ya. Nah, nanti ko tu buko namo deh kan. Mari puaso kan? Ah, wajib, puaso wajib. Awas itu deh Tuhan ya. Mano do ini ya? Tapi ko mano lo po ya? Oh, cik lu kan. Dengar buku. Yang tu kaju dah, Bang. Oh, lain pesona, Bang. Sek. Oh. Masa iyo den mo cik ko dah ngah, cik? Kono, Bos. Hah? Kono, ah? Ka tobek. Anu sudah tobek den lah, eh? Lun. Weh, baso-baso kan emang. Karpu isi, Bos. Paus, pari, nila, yu, terus tu. Ayo, weh, bedo sih. Eh, ka tobek den sek, eh. Harus pandai lagu, mano lagu? Tai. Ah, apo namo lagu mah? Mari kita manangguak. Mari kita manangguak. Ah, ka tobek da Frankie. Ka tobek da Frankie. Ikannyo godang-godang. Eh. Yo longang tu pambaso ya. Longang bumi mongang. Nyo pai seminar lo, Japang lo, jo Genji tu lo. Nanti lah. Nanti nyo baliak tu. So, kito patah-patah, so, macam-macam ni. Mari kita manangguak. Mari kita manangguak. Di tobek da Frankie. Di tobek da Frankie. Ah, ko lah tobek den pun. Nah. Apo nak ijau tu, Bos? Eh, ini sadang dipanghijauan. Hijauan? Iyo. Supayo hidup-hidup dalam sagar, ikan den nang, ikan den banyawa nyang ada. Betul? Antang gua, Sat. Eh, ancak ikan nan kenek muah. Urang godang ko, oh, nak makan awak, Mang. Sanggup, sanggup. Lah lamo dak main bodi, bodi, Bang. Ketek-ketek lu nya kan. Wah, limo roti lah. Dah suok tembang. Cari, cari, cari. Wih, apo sih? Apo deh, Bos? Terang, Sek, terang, Sek. Terang, Sek. Wih, bang, orang nak, Mang. Ya, Sek, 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 Sek. Terang, Sek. Apo deh, Mang? Tentu dak wak tu. Weh, ko porang dunia kaampek limo, Mang. Ah, salah no, porang minta gila. Aku dak umur dah, Sek. Aku mau deko. Ko? Itu negara kita rek, Sek. Mau deko lah, Bos. Mau lah kita betul kan, Ah, mau, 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 mau. Mau. Duduk, Sek, Mang. Duduk, Sek, Bos. Duduk, Sek. Ang ko den. Porang, jan urang porang lah, Mang. Cari, cari, cari. Apo ni? Bunyi bom. Bom. Bom apo ni? Dak ado aman sajak Bang Bosu, sajak dak ado Bang Bosu, dak ado aman, dak ado aman. Aku ni kau jongok paja urang mulo dah. Mulo dah, kau jongok paja urang mulo. Cari. Ang kau jual lah. Mangek. Ambui, ambui, ambui. Idak bawa aku ati-ati, ambui. Oi. Bang, ambui, bang. Mano ambui? Kalau ngek bubuknyo. Kulit lubang, bang. Nak kuning, bang. Nak kuning, bang. Nah, amu ka lubang ya. Nah, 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 nah. Awi deh. Yo lawan paso. Malah caro lah ya. Terus anjo lah. Untuang lai kantu dek lai bapindahan kamari. Lai dapek elok-elok tu. Kok kantu lamo je ka, ndak ado cara gaduah, cara gaduah tu. Nah. Iyo kan, dah. Pak Jorong! Pak Jorong! Pak Jorong! Ado teroris, teroris, teroris! Weh, Pak Jorong! Duduak, Pak Jorong! Duduak, Pak Jorong! Ado Perang Dunia Kaduo, ha! Caliak, Pak Jorong! Ado Perang Dunia Kaduo! Apo lai bagaduah yo, Pak Jorong, yo lai, Pak Jorong deh. Ado teroris, teroris, teroris! Puaso, puaso! Teroris. Mano teroris? Lai dak bos ang lo nan apo-apo? Dak bos awak pai ka mancari-cari apo di kampuangnyo. Bos awak pai ka Jopang, pai seminar lah, jo Genji. Iyo tu. Iyo. Eh, sarjana bos ang lo. Sarjana, maksudnyo. Ka apo kini nan sabuik ah? Weh, apo? Perang Dunia, Perang Dunia. Di mano? Entah. Hah? Itu tak tahu, Pak. Bunyi lah. Ayo, ma, ma, ma. Di mano urang nan bunyi? Situ, situ bunyi lah. Amo tadi. Amo tadi. Apo? Tapi. Oh. Lai ka aman kito dek ko. Iyo, kan itulah. Anjir lu. Aman. Pak Jorong tu. Apo yang, apo Pak Jorong? Kita lupo deh. Ah. Apo ko? Pakai ko? Pakai ko, ko. Pakai ko, ah. Ayo ko, ah. Ko untuak keamanan kito, ah. Ah. Wah. Kau bengok, Cik, ah? Kau bengok tu, tu. Ko lai tahu ko, ah? Hah? Apo ni? Ko tentara Amerika dulu, Mak Ji. Oh, tentara Amerika. Pak ko. Wah, anti bom nuklir ko. Bukan tinju. Eh, jando jak ya? Eh, jando dok muah deh. Ko tu. Leha. Lok leha. Mo. Kiro. Mo tinggal. Mo, yo, dong. Yo, dong. Balinduanglah ka awak, Bos. Ko tank ko. Jadi, itu kau tu anak. Dak, dak. Kau ambil dulu, Pak, godang, Pak, Den. Ah. Weh, Tek. Bukan porang-porang, porang-porang. Porang baa? Wah, sabunyi, Tek. Pian mano, Tek? Eh, awak main body-body, Tek. Apo kau, Tek? Body-body. Eh, body-body tu. Deh, tu. Masa kurang porang gak ko? Eh, alah, yo leh body-body. Mainan etek tu, deh. Iko mainan sangkek ketek ka, Dapreng, lah lamo dak do main body-body, Dapreng. Ba kau cubo je dak? Godang lah tu, Tek. Godang lah. Oh, made in kojai ko. Ko je, Tek. Bayo ko. Ang dak dulu pacik ko, ah. Ang nampak tak selera nak dulu juang. Pak ko coro, Tek. Ah, itu coro, ah. Ah. Ombi, ombi lu, ombi lu. Ombi prank lu. Ah. Ombi, ombi tu lu. Eh, jalan, Cek, Tek. Ombi tu dia. Pandai lah, Tek. Tu, ah. Aduh, ombi. Mau ambil tu kawan. Indak, indak, indak. Sasok juang, Tek, ah. Yo, ombi lah tu. Ombi juang tu dulu. Ombi, Tek, ombi, Tek. Ombi, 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 ombi lu. Ombi lah, ombi lah, memang. Meletuik, wah. Eh, capek, Tek. Ombi. Buek se, ombi. Lah, tu, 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 tu. Ah. Wih. Bok. Ah. Stop, stop. Yo, urang ni, Tek. Oh, dang bunyi, Prank. Tapi lomak je, Tek. Cubo je, Tek. Jadi, Tek. Cubo aja, Tek. Belum. Cubo lah, Prank, lu. Tek, anu, Tek. Eh, nyak Bambang alun ado babaok pai jalan sore lai. Tek, Tek, kanapa? Mandi lu. Dak kira main kora. Main lah lu. Ini dah sobi aja dari surang ada. Jan abih minyak, Rak. Ah, jadi, jadi. Engkau untuk malam ko. Cubo, Cek, ya? Cubo lah lu lah. Bang, Bang. Pai JS tu, Bang, pai mandi lu, Bang. Ah, apo cik ko, Sek? Wah. Bambang lah, bon bau, ah. Eh, bon bau, eh? Bau mandian lu. Etek dak bon bau dah? Awak lidah. Awak lidah. Kau bon kambiang. Cubo lah, Etek. Sek. Ang tukang ko tu? Awak tahu, i, Bos. Eh, tapi ang malindungi den. Neko dak tolok awak dah. Tukang tu. Duduk, togak, togak, togak. Togak, togak. Lah elok, Bos. Nyo, aku caro ko je, ombui je ko, eh? Ombui lu. Ah, ombui lu. Ah, tu caro, Sek. Tegang gua tu. Emang. Melati ya, Bos. Den, alai, den gunung tu, kunya, Sek. Api bos dek duit lah. Eh, duit mah. Tah, buncu ni, Cak. Nah, dek bos ah. Godang bunyi, Sek. Todok awak tu, kau tahu gila, Bos. Dak pernah main ko ketek, Sek. Ah, pernah main ko, eh? Don jupo nan iko caliak barang untuak ko lo, kah? Godang, Sek. Mano Pak Jarong ko? Itu Pak Jarong di mano, Pak Jarong? Kenapa yang masuk-masuk dia, Pak Jarong? Ah, tu aneh. Anjir, tu ah, Pak Jarong. Eh, pantang Frankie ko. Iyo. Lalu anjing ah. Mari kita yuk, Jarong. Mau cari kan, cari. Eh, gilo amak main ko, Sek. Omak, Bos. Salah tu, ye. Eh, apo dek kenek bunyi, emang? Kantuik kek, Bos. Apo yang? Kantuik kenek. Kantuik yang gambil. Eh, wah, deh. Nenden, deh, nenden. Kantuik ah, patuik lah kenek bunyi. Tak tahan ya, Bos. Eh, Jarang. Ah, iyo, Jarang. Iyo mancari Pak Frankie, bak apo Pak Frankie kini ya? Bak apo dek urang kayo dek main wadi Pak Frankie? Ko urang lebo sakampuang dek, eh. Ko lomak main Pak Jarang, ambo kenek dak pernah main ko Pak Jarang. Kalau urang kayo di main eh dak? Ha, main laptop. Ha. Ko main wadi-wadi. Siapa yang tu, eh? Pak Jarang, ha. Pak Jan. Ha, kan? Ha. Iyo kan? Lah, lah, lah. Dia main ko, ko meresahkan warga, Frankie urang lah. Tokojuik-kojuik, man. Apo tu, Pak Jarang? Puaso lah, botol dek, tagak dek bodi-bodi lah. Urang warga lah banyak lah, apo. Apo awak salah, Pak Jarang, deh? Eh, awak tunjuak urang main ko. Ko basita ko gini lah. Batangkok, tangkok. Batangkok. Bawa mangko. Iko dah main. Pak Jarang. Tangkok, tangkok. Dah dapek ni main tu dah, Pak Jarang. Awak punyo lah, Pak Jarang. Apo Pak Frankie ko, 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 ko? Eh, assalamualaikum. Ha. Ha, aku ni tak salam. Ha. Eh, Pak Jarang. Eh, Pak Jarang. Apo kaba? Ni, cantik leha kini. Dek. Dia ko pai jalan sore ya? Ni, yo, yo, ni cocok ni. Dek, jalan kayaknyo cetek. Awak dak ado main tu, Dek. Dak ado. Iko, ah. Iyo. Leha punyo, Jorong. Nyo leha. Apo Jorong tu, Dek? Leha ko kan maleleng puaso, Jorong. Onde, itu yo ancak mano. Iko yo harus dilestarikan, leha. Iko, iko yo mano. Takana kito sakik kanek-kanek dulu lah. Jorong, lo kito. Ambo yo mano sanang ati ambo lah. Iyo. Kalau melestarikan budaya awak, ah. Pak Jorong mambangi ka ambo. Tibo. Antok alang Frankie. Lah, baliak, baliak Frankie lai. Ambo dah. Leha. Pak Jorong. Cuman ko siang dok, dok. Jan main ko dulu ya, sobo ko awak musim-musim teroris kini. Apo? Malam ni buliah? Ati lah ambo masuak ka museum Jorong ya. Oh, betul. Batangkok ko? Iyo, dak batangkok lah. Ambo simpan, ambo tolong letak nah. Iko apo, Jorong? Patuik lah. Eh, Pak Jorong. Dari Dapisel Amerika ko lah, tentu Frankie. Dapisel, Dapisel. Eh, dah, itu dah, Jorong. Tahan banting. Ambo pai lo, punyo pai JS lo. Dah buat ambo. Deh. Mengapa itu tu? Kau pai, Rong? Ya. Ambo nanti pai biaso deh. Ha, ya. Lah. Tek, jo apo tek pai? Jo Honda, jo ojek. Ya, so kami. Ai ka ujan. Jalan kaki siap. Pajero Sport nan roda tigo tu. Betul, pe? Ya. Dia urus Pak Jorong surang ko, tek, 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 tek. Woi, ang pai dak? Ang pai. Ang samanjak bos ang siko lah bayang badan nah. Woi. Ada, ada, ada. Ambo ko, woi. Ya. Mati lah Pak Jorong. Beh, inde ya, lah Pak Jorong lo. Ko tapaso bamankan ambo ka kantu amonyo. Tapaso bawa ka museum. Eh, ilah, deh angek lo, deh angek. Panjang baju batik dah, dah, dah. Eh, inde, leha lah, pai tel, pai tel lah. Dak nan dapek leha, udah wadi leh ya. Lai bisa ngawan awak tiap malam kan. Kalau kau anu masuk kenek. Umur ya, dites. Lewat buatan leha dulunyo yo padek lubang botol. Ambiak dua tiga, iyo nyo ka. Tes semua. Tes. Cuma pakai rompi. Tes dulu. Oh. Oh. Yo, bayo ado badi. Jan main ado badi, sok lai bulan puaso. Puaso jo lah elok dah mah. Neh. Neh. Indak, aku anjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sanak, sekian dulu video kami untuk episode kali ko, Bodi-Bodi. Jadi, sanak, iko tradisi anak-anak mudo di kampuang kami, sanak, waktu bulan puaso. Tapi iko agak babahayo, sanak, jadi jan ditiru di rumah adegan ko, sabab kini lah dilarang untuk main ko, sanak. Oke, semoga sanak terhibur. Kami dak ka bosan-bosan juo, sanak. Jan lupo subscribe, like, komen, dan bagikan sanak sabanyak-banyaknyo. Supayo urang tahu. Supayo urang tahu, mah, sanak. Sudah itu kami mengucapkan, Eh, dulu lah. Ngirim salam, ngirim salam ni. Tak ada itu. Ah, beko ngirim salam. Beko. Lah. Jadi kami ucapkan terima kasih untuk David jo Pak Jorong Sawah Godang, atas video openingnyo kami ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan batambah support lah ciek lai kan. Amin. Sudah tu sanak, kami dari Jelatang Story mengucapkan selamat kepada Ayib Tonjol. Atau Tonjol yang lah, alhamdulillah, lah lahia anak pertamonyo di Sangka, ya, alhamdulillah. Sehat. Sehat. Anak jo ibunyo sehat. Jenis kelaminnya apa? Laki-laki. Buyuang kalau bahaso awak. Mudah-mudahan jadi anak yang soleh, Amin. berbakti pada orang tua dan Amin. menjadi sesuatu yang membanggakan lah untuk bangsa jo kampung kito kan, dak? Amin. Ah, sudah tu, kito Nah. Kana salam-salam. Kini. Ah, Frankie, ka sia ka salam kini ya? Ah, Frankie salam untuk uda ambo Dapang di Pekanbaru. Kok kalah main kuajan monggok-monggok di. Ah, Ajo ya? Ajo. Ah. Seleha, eh? Seleha. Seleha kirim salam untuk kasado kanakan Tek Seleha. Onom buliah urang lah, urang. Ah, duo lah, duo lah. Itu satu namo, ya, tak? Perwakilan aja. Perwakilan aja, semangat untuk keluarga Ni Dewi di Dharmasraya, Anissa, Resti, Abel. Semangat. Supayo capek sehat ndak, ya. Amin. Amin, amin. Sabun. Ambo kirim salam untuk fans Jelatang Story. Terima kasih sudah membagikan video kami. Semuanya lah. Wah, Pirang. Ya, bagus. Awak kirim salam untuk Tek Wat di Batam. Aku Andi, perkenalkan, Andika. Ah, perkenalkan, namo awak Andika. Tamu siko tibo dan Tamu spesial. Ya. Tamu spesial. Kirim salam untuk Ian di Tigo Bole Koto Kampar, Riau. Kampar, itu aja, Riau. Semoga sehat selalu. Oke, Pak Jorong yo agak badomek kirim salam kini ya. Oke, lanjutkan. Sabab Pak Jorong kirim salam untuk Ayib di Bandung, Ayib Pitok skuter Lintau. Nyo kini sedang di Bandung. Sudah tu, alhamdulillah, bodi-bodi request dari Medi di Medan. Insya Allah lah siap kami apuan. Terima kasih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dulu sanak yo. Dadah.